Patalapatu Samoa lau Samoa Entertainment TV mai pia. Ile whaaiunga o le nei vai aso ai usi mai whaafonga. O le vai tau selsele ngai Samoa I whaauunga o whanau, whaauumaya o ngā whaataitai. O a onga tūlanga lua kolisi ma matata SS. O matata SS pe ono tato li putia ma le Don Bosco o lua tausanga o susoo o na ave ele tamaitai I ele palama po le whaipaipa. Mai o le tausanga nei wasili ai fo le tamaitai a me mora aso mua mai samalai ulusavai. Mai e ta waitu stala o le fiafianga o le whaamanuianga moia o na ufa au umayai ai o iai fo le mtanga ruenga le malo le pulenga le swavai le ua maua tuailo na avano whai ngā ruenga. O se mea lofa molo na ainga o mātua ai o whai a onga mal pulenga le Don Bosco mai e whaamanuiai le aso fia mō tangata umau Samoa. Wa umane le tausanga onga o le lua o lua tolu. Ai o iai fo I whaamoemoenga mo le silia le ono sifulu whanawa onga ale a onga mtata SS le kalesia Katoliko Roma le Don Bosco I alafua mo avano whainga ruenga le Star Kisi Amerika Samoa o saunoa le pulea onga le sunga fono maitu mane sua ili pote le Radio Polynesia o le fono le ato Samoa le na whai isawa il tausanga nei na mawai le la whailo inga mo le suir company a le Star Kisi ma avatua I avano ia petai paule papolenga olo o iai la sanga lea mo tamaitia onga ona ele o tangata uma iai o lato ai ngai tutuila mamanua taimi nei il polkalame lea o tangata whainga ruenga mai Samoa o lo nofo level tangata ilona ai ngai tutuila o se polkalame o moli mawina le tele o whaamanuianga o saatu I Samoa I tupe ai o loa SS o lo whaamoli peita I saunoa sua e pule lava le mātua ia ai o le ava noa mo whanawa o ngai ale mtata SS I ngā ruenga whaakamuta welo insinia maisi mai ua malia to Ford Company o le atangai I le whaule o ni fale mo tamaitia o ngai le taimi e malanga mai ai whai ngā ruenga mai le mo na o whanau o whau o lo tatala le ava noa mo tamaitia o ngā kolisi o le stala e pe o na liputia le Radio Polynesia. Mai Amerika Samoa sili le fase lau tina matama matua o tutuila mamanua sa au na iai le fionga kovana o le territory le taia o na leila. O stasi le wangai whanua Amerika Samoa I tausanga taitasi o le wha mea lofa ma le whaatau mamafa le kovana mo le vasenga o tangata mātutua o mai tawina o le tele la mai tawina o le tele la vo tina mata mai pe on wha mauni ai mai tawina to tele atu tina nai lo ta mai pe on wha mauni ai le umi o na soi fuo tina nai lo ta ma sa lo iai tina wau liel ta Salo iai tina wau lielo la to taiva sfulto sanga masiliatu I mea alofa whaapitoa mai le fionga le kovana. Sauninga o fia o le kirisimasi ma le tausanga fau mo mātua na amata le sauninga lotu. Saunua whaapitoa ai le fionga le kovana le manu pele timaunga e whaafitaia le au mātua tapua inga matalo sanga mo whaamanuianga o tangata uma. Ile umane le saunua nga whaapitoa mwhaasolo atu le tau mawhitanga mamafa o inana mo li mawina ai le whaife au o le kovana ma le lutena kovana o Amerika Samoa I tina matama mātutua I le tufa ina atu o lato me tau sami ina ia tofu sia o soani atu iai le tufa ina o tau mafa se vaengo lau whainga ruenga al malo so atuai ma le whaainu o le sala tifala so amalie ma whaafianga mātango fia tau pou se siva I lawa tangata na fia se siva o le porkalame na solo lava I lunga o le taimi mo le lua I tu la balu il se fulu li tai au ma wha uma le tofu le kovana ma le sui kovana ma le whai tuto o le fale ai tu whaatu I le tangata masiana I ave I le fale o mea alofa le kirisimasi e tofu lava le tangata ma lana ato e sii o le afifi ma apa e sapai ma pusa e amo I le fale e mana tua I le pātia tangata mātua Amerika Samoa lua o lua tolu. Ladies and gentlemen, the winner for the men's 92-kilo final bout by unanimous decision is the red corner from Samoa. Elela ititil whaafitai kapteni o le au fuso Samoa tupuola se wai ato le au Plodeski whaongali I lona ainga ai o le tapua inga ma le on sai le tunu au tau mwhai le fia tausanga e ave ai ma ave fua Samoa I ta longa whaalvao malo. From the Samoan, nice right hook, goes again, that landed, that was a good punch.
Could this be the punches that wins him the gold medal? You've got to step back. They both throw with long punches. They miss, tie each other up. There's the bell. Oh, hang on. Very quiet. You see that opening? Yes. There are 3 punches there. Look at them. They're scoring points. And if it's a close bout, you've only got to land 4 or 5, you know. And Good solid punches. Absolutely. Yep. And I know that the Australian will be very disappointed if he doesn't get up. Yep. Pei ta'i wa manu ai nei le pine euro mai le Australia sa la fusu ma nga va ai ta longa Olympic ai fai Paris. A big fucking love for all the supporters in Samoa, all the fans. We did it on our way to Paris. I'm not coming here to get silver. I'm coming here for gold. I gave it my all. I knew that my hard work would pay off, and fair enough, it did. I mua na vel faftai mal binga le li wa I mal manuia ia talonga ato ia pa foi binga le tua faftai foi to tinu pele Samoa tapua inga ai me se foi matua inga e ngatai Samoa lo salau solo tu fia la lang O le ono tau sanga te aloi sa pine apa mea ai i le vaenga le talavou i ta longa malo le tau pulenga. Ai tau sanga so o mai ai manu malo le pine siriva i ta longa malo le tau pulenga le na whaile Gold Coast i Australia. Mai o le awha alua ai nei. O na alu e sui Samoa i ta longa Olimpeka e ese mai i le wha alua ai o ni se mpini fo i fusu anga mai ta longa al Pasifika. Wala mai ta longa al Pasifika i ta punyane ta longa i honiara lua o lua toru le Stofield Vasonator sfulu Novema wono iwa pine ale auta aloa Samoa na maua. E au fiai le tolu pine euros sfulu iwa siliva ma le sfulu fitu apa me mea. O le whamonianga le awa Samoa na tūlanga whai le tele o pine maua whaatusa ia tunu upito ilunga i tolu New Caledonia e fitu tolu aulo 5 tasi siliva 5 sfulu bronze Tahiti e whaono na aulo whavalu siliva whaafitu apa mea Australia 5 aulo lusfulu siliva ai valua na apa mea. O le manuia o ta'alonga le awa Samoa le whaiunga Pacific Games lua o lua tolu i Solomona. Ua moliai le whaaktai a le fionga i lea o le malo tuto atasi o Samoa trim leli i whanau vale to o soala uvi le lua. O le fionga i le palamia fia mena o minta afa male au whaita talo ai o le tunu ultapua inga. Ai o le pulenga le sifa malo i ai fo i le pulenga o le Fiji e ai malanga tongi pau e ono o lo au maia le au whaapea komiti o ta'alonga le Pasifika. Lau Samoa Entertainment TV mai a pia, tātou toi whai roi fo i le vai o sa fong.